ZPCC in ah thu pulak khiatna nei in ah, a beisa hun ah pen ZRA te le Zogam vaihawm committee te pen kipawlkhawm in ah ZPCC tawh na semkhawm ahih manin ah lungdamhuai mahmah a, thauvui thautang lamah zong pen nasia takin ah mi ki-ek nawn lo hi ci-in ah zong pen pulakna nei lai uh ahi hi. Bek tham lo a, tu in ah Zogam galkapte pen a cihtak ahih loh hangin ah khasum pen kipia zo ta hi ci-in ah pulakna nei a, tukum January kha panin ah kipat pen Zogam galkapte khasum kivaihawmsak a, ZPCC in ah pen a hun zui in ah sum kikhak to den hi ci-in ah pulak khiatna nei lai hi. A beisa hun ah pen CNA te le CNA te i khut nuai a nasemte zong pen Zogam galkapte in ah warning piakna thumvei livei bang kinei a, ahi zongin ah mang lo uh ahih manin ah nasia takin ah Zogam galkapte in ah van lam tawh, drone tawh thuhilhna kinei thei hi ci-in ah pulakna nei a, tua banah CNA te in ah zong pen thukkikna khat hong nei kik in ah Tonzang panin ah drone tawh hong leng in ah ZRA te camp hong kap uh hi ci-in ah pulakna nei hi. Ahi zongin ah Zogam galkapte Pasian kepna tawh a liam a bai kuamah kiom lo hi ci-in ah zong pen pulak khiatna nei lai hi. ZPCC lo ngal pen Zogam le Zomi a dingin ah nasem taktak om lo ahih manin ah a kuamah ciat in ah ZPCC tawh na semkhawm a, na pilna, na siamna le na hauhnate tawh ZPCC tawh kizom a na nong sep ding uh pen kong zawn phapha uh hi ci-in ah pulakna nei lai hi. A beisa hun ah pen kipawlna tuamtuam, min le za deihna tuamtuamte tawh nasia takin ah Zogam galkapte min paulap in ah sumdonna tuamtuam om hi ta mah leh tuate peuhmah pen mipite sum piak pen Zogam galkapte in ah theihpih kha lo le zang kha lo ahih manin ah poi mahmah hi. Tua ahih manin ah tu a kipanin ah Zogam galkapte kiangah a tung sitset dingin ah sum le pai na piak ding le pen ZPCC pen muanhuai pen ding hi. Tua ahih manin ah ZPCC ah na sum le na pai hong pia in ci-in ah pulak khiatna nei lai hi. In ah a beisa hun ah pen ZPCC te le ZRA te hi ta leh gamdang a om kipawlna tuamtuam Huilap Zomi ahi zongin ah ZDF cih bang dante le Zomi Women Power cih bang dante pen kitelkhialhna nasia mahmah in ah sum vai ah kimuanmawhna om ahih manin ah tua a gen nuam hi leh kilawm hi. Pawlkhatte in a genna pen ZPCC in ah pen sum pen man takin ah Zogam galkapte khakto lo in ah mipite sum piak pen a kizek nading mun a kizek lo in ah om ahih manin ah hi thei lo hi ci-in ah a langkhat lamte in a genna a nei ahi hi. In ah CNA in ah Zogam galkapte dona hong bawl tak ciangin ah Zogam galkapte in ah van le na bangmah a neih loh lam pen hong kitelkhia in ah mitmuh in ah hong om tak ciangin ah a beisa hun a ZPCC i nasepna pen hoih lo hi ci-in ah uiphanna hong khang mahmah hi. Tua tawh kizui in ah pen kipawlna tuamtuamte in ah sum dong in ah sumte uh pen ZPCC tawnsak nawn lo in ah ZRA te kiangah a khakto uh ahi hi. Tua tawh kizui in ah hun hong pai toto in ah hih bang dan a lampi nih tawh ZRA te tungah nasepna pen mailam saupi a dingin i et tak ciangin ah hoih lo ahih manin ah kikhenthangna piang kha thei ding a, khat le khat makaite kitelkhialhna om thei ding ahih manin ah ci ngaihsutna tawh ZRO, ZRA headquarter in pen amau i theihpih le amau i phuhkhiat a bawlkhiat uh ahi ZDF pen phiatna a nei uh ahi hi. In ah ZDF tawh We Love Zomi tawh Women Power tawh pen ZRO in ah theihpihna nei nawn lo hi ci-in ah pulakkhiatna hong nei uh ahi hi. Tua tawh kizui in ah pen hun beisa a zong pen ZIUSA in ah laisuahna hong nei a, ZPCC le Zogam Charter ZRA tawh kisai kizopna khempeuh mah pen ZIUSA in ah kipom nawn lo a, kitheihpih nawn lo hi ci-in ah laisuahna hong nei leuleu ahi hi. Tua tawh kizui in ah i makaite hong kilem loh tak ciangin ah Zomi mipite pen cih nading thei nawn lo in ah sum le pai a neite hi ta leh a veina, Zogam Zolei itna veina tak tawh sum le pai a piakhia nuam mi tampi kiom ta mah leh tu in ah pen kuamah kuamah in ah sum le pai kipiakhia ngam nawn lo in ah makaite kilem lohna le makaite i gitnat lohna tampi pen mipi thei ding in ah hong kipholak ahih manin ah kuamah in ah a sum le a paite uh pen a pia ngam nawn lo hong suak phot ahi hi. Ahi zongin ah tu in ahih leh pen a ZPCC tawh a kizom peuhmah in ah pen a ZRA te pen sum kikhak ciatciat hi ci in ah pulak khiatna zong nei uh hi. In ah ZPCC in ah fundraising cih bang dan a amau tungtawn in ah sum a kipia ahi lo, Zogam sung panin ah ZRA te le Zogam Vaihawm Committee te in ah a khuakhua pen sumdonna va nei thei zel uh a, tua sumdonna pen gamdang a te tawh a zah sawm bang in ah sum ngahna nei uh hi. In ah sum pen ZRA te pen a patau ding hi peuhmah lo a, ZRA te in ah sum pen hauhpi a hau in ah, ahi zongin ah makaite in ah bang danin zang ding a cih hong thupi ding hi zaw hi. ZRA pen sum le pai tawh buai lo hi ci in ah mipi in ah i theih ding thupi mahmah ding hi. A diakdiak in ah gamdang a omte in ah na sum le na pai na piak manin ah ZRA pen a nang i deihdan ahih kei leh mipi i deihdan in pai dingin ah sa kei in. Tua danin hong pai peuhmah lo ding hi. ZRA na panpih kei zong a ZRA pen amah le amah ding zo ding. Amah in ah ZRA in ah sum hau mahmah hi. Tua ahih manin ah gamdang panin ah na sum piakna tawh pen makai pen hei dingin ah ngaihsun kei in, na lunggim ding hi. ZRA pen sum tawh patau lo hi. Sum pen a deih zahzah, a deih hunhun ah pen a kiangah kipuak lel hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah ZRA te i paizia pen a hoih lohna ahih kei leh na lunggulhna na neih leh pen makaite langpang kei zaw inla, makaite lamah pang inla, tua tawh kizui in ah khat khit khat pen holimpihpih lencin pen damdam a hong hoih to ding hi zaw a, tua ahih kei leh sum le pai tawh kigakna pian khat a makaite kikhel ding ci in ah na vaihawm leh pen piang lo ding hi. Tua bek tham lo a hih ZPCC te in ah bang gen hiam cih leh ZPCC khut nuai a om ZRA hi a, ZPCC cih bangbang a ZRA in a sem ahi hi. Tua tawh kizui in ah ZPCC khut nuai a om tangmi palaite pen Zogam sungah om in ah munmun ah khantohna lam, mipi tawh holimna ahi zongin ah a tuamtuam sepna tampi kinei hi ci in ah pulakna nei uh hi. Hih a pulakna uh tawh en ding hi leng pen ZPCC te pen a makaite a omna ahih leh pen USA tawh hi a, Australia tawh hi a, Europe gam lam a om in ah ZPCC makai teng pen gamdang ah a om hi a, ahi zongin ah ZPCC khut nuai a nasemte pen ZRA te ahi hi. Lam khat panin en leng pen vaisah mahmah ahi hi. Gamdang khat in pen gamdang khat hong uk tawh kibang ahih manin ah poi mahmah hi. Tua hang mah in ah zong pen i Zogam sungah Zomi it veivei, ZRA a deih veivei le Zomi movement, Zogam Charter a deih veiveite zong pen group nih group thum a kipha ahi hi. I thahat zah dingin ah a kithahat lo ahih manin ah poi mahmah hi ci in ah mipi lam panin ah thuthei pawlkhat in ah zong pen a beisa hun ah zong pen genkhiatna zong a nei thei zelzel uh ahi hi. Ahi zongin ah tu in ah pen mipite i lunggulhna ahi, media lam tawh kisai in ah zong pen ZPCC i vaihawmpihna mah tawh tu in ah camera hoih pente mah USA panin ah kikhak to in ah tu in ah Zogam galkapte kiang tung ta a, a hun zui in ah pen media team zong kinei ahih manin ah media team te in ah video te mante a hoih nono in ah hong bawl ding a, hong post ding a, mipite in ah en dingin ah nuam taka i en thei ding a, i tha nakpi takin ah lawp ding hi ci in ah zong pen Pu Thawng Zam in ah genkhiatna nei lai hi. mailamah pen ZRA in ah media hong nei ding a, nasia takin ah video te mante hong post ding ahih manin ah ngaklah huai mahmah ta a, lunglut huai mahmah ding hi. Tua bek tham lo a, ZPCC in ah pen gelkhiatna tampi Zogam ki-ukzia ding, Zomite khantoh nading gelna tampi om a, tuate pen tu-in ah mai-ah pen pulakkhiatna, tangkona le hih bang dan a kalsuan ding ci-in ah kalsuanpihna pen ZPCC le ZRA EC in ah amau i huamna ciangciang, a ukzawhna ciangciang uh pen kikalsuanpih ta ding hi ci-in ah zong pen thu om ahih manin ah Zogam sung pen i kepbit zawh nadingin ah ZPCC ahi zong, ZRA ahi zongin ah thuman thutakin na hong sem unla, i gam sunga Pasian deih loh nasepna peuhmah pen ZRA le ZPCC in ah theihpih nawn lo a, nasia takin ah na khaktan ni ni uh pen Zogam Zomi a pal lun ding a kipatna hi pah hi ci-in ah hih mun panin ah tha a kipia hi hang. ZRA, ZPCC, Huilap Zomi ahi zongin ah leitung bup a Zomite dam sawt hen la, cidam in ah makaite a hun zui in ah nasia takin ah khauh takin ah hong ding toto un. In ah hih Pu Thawng Zam in a gen behna ahih leh pen ZPCC media team te zong pen tha hong pia unla, a beisa hun ah tha nong piak mah bang un ah, a beisa hun ah comment te, like te, share te nong piak mah bang un ah tun zong hong pia kik un. Ko zong pen nasia takin ah kipuahphatna le nasia takin ah kilamthakna ZPCC media team te in ah zong nei ka hih man un ah, mipite in ah zong pen a beisa mah bang a nong support kik nading un ah ci-in ah ngetna zong nei lai hi. In ah ZPCC pen a thupitna khat ahih leh pen citak mahmah in ah mite in ah a gensiatna a tam hangin ah a ding tentan saipai a pai ZPCC te ahih manin ah a citak mahmah uh ahi hi. Ahi zongin ah i paidan pen a man loh tak ciangin ah pawlkhat in hong nek zawh loh tak ciangin ah zong pen vom tentan lo a, bangci leh hih sang khangto zaw ding cih tawh makaite in ah khat khit khat pen update to a, kipuahpha to a kalsuan ding nakpi takin ah thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh pen tuni a a hoih zong pen zing ciangin a hoih nawn lo thei ahih manin ah nasia takin ah makaite in ah na hong ngaihsun unla, a tangzai penpen dingin ah hong gelto le uh cin, i Zogam pal lun ding a, Zomite lung kituakin nuam i sa mahmah ding hi. Tua bek tham lo in ah hih ZPCC te pen nainganyi lamah kimawl siam mahmah in ah a beisa hun a a gente mah uh pen tu in ah a tang tungtung ahi hi. In ah Kawl galkap Zomite in i dona hangin bang supna om a, bang phattuamna om hiam cih a kipan pen a beisa hun ah ZPCC le ZRA te i gen dente pen tu in ah a tangtung lo khat zong om lo hi ci leng kikhial lo hi. Pu Khat Thangte ahi zongin ah a gente uh pen man thei mahmah hi. Tua ahih manin ah nainganzi lamah pen ZPCC pen siam mahmah ahih manin ah dembawl lo ding hang a, a thanemna uh om le pen panpih ding hang a, langbawl lo zaw in ah panpih ding hi hang. Tua bek tham lo in ah mualtung mi thautawite tawh zong pen kizopna kinei in ah kizopna pen hoih mahmah hi ci-in ah Pu Thawng Zam in genkhiatna nei lai hi. Ahi zongin ah ZPCC pen hoih mahmah in ah nainganzi lam pen saupi mu in ah siam mahmah hi. Sepkhial bawlkhial a om leh zong pen semkhial bawlkhial mah uh hi ung cih theih ding thupi a, mipite mah tawh i dinkhop kei leh pen gualzawhna taktak om lo ahih manin ah mipite mah tawh dingkhawm ding hi hang. ZPCC kia bek pen saupi tai zo lo ding ahih manin ah mipi mah hong huai kim un ci-in ah tha kipia lai hi hang. Mailamah zong pen thuthak tuamtuam tampi om zel ding ahih manin ah thuthak tuamtuam tawh kimu to kik zel ni. Video te hong etsak zel mite tungah na vekpi un ah lungdam mahmah hi. Mai-ah video tawh kimu kik zel ni.